Inoe kajak Wajat, lôn kujak keudeh u Turki, inoe kajak keunoe nyang meukat keubah. Beu raya kapeugah beutôi, deungon ureueng jalan. Trek ka meukat inoe. Saya kan mengerti. Nyang keu meuteumé nyoe raja ngon bandrok keunoe. Beu raya meukat beutôi. Nyoe keuh cara mandum nyoe ureueng Turki asli, meukat keubah inoe. Tapi dia ureueng jak. Padum boh lagoe tu, Bang? Baju. Saya pakai bahasa Indonesia. Padum boh lagoe tu, Bang? Bir tanesi 25 bin, iki tanesi 30 bin. Nyan tu kupikir lom, kupikir lom deh, ureueng jeuet keu bahasa Turki. Padum saboh biasa kubloe. 25 lira. Kutiga mana tu pun. Ah, rasa-rasa apa yang nak? Rasanya gerçekten çok güzel. Keubiet lom pian aku teupeu. Nyawa baru kawan kawan. Kesinlikle denemelisin. Ah, pajan kata-kata itu inoe. Abi, tadı çok güzel, kesinlikle denemelisin. Enfes bir tadı var. Nyan pian aku teupeu lom. Asala, asala naam. Nyan hana kong peugah ilong dalam bahasa Turki. Cara-cara mandum, nyoe Hussein dari Turki langsung nyang meukat keubah inoe di Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe ho, kajak, ah. Hussein, ah. Inoe kajak Wajat, lôn kujak keudeh u Turki, inoe kajak keunoe nyang meukat keubah. Beu raya kapeugah beutôi, deungon ureueng jalan. Trek ka meukat inoe. Saya kan mengerti. Nyang keu meuteumé nyoe raja ngon bandrok keunoe. Beu raya meukat beutôi. Nyoe keuh cara mandum nyoe ureueng Turki asli, meukat keubah inoe. Dah berarti oh bijak. Padum boh lagoe tu, Bang? Baju. Saya pakai bahasa Indonesia. Padum boh lagoe tu, Bang? Bir tanesi 25 bin, iki tanesi 30 bin. Nyan tu kupikir lom, kupikir lom deh, ureueng jeuet keu bahasa Turki. Padum saboh biasa kubloe. 25 lira. Kutiga mana tu pun. Ah, rasa-rasa apa yang nak? Rasanya gerçekten çok güzel. Keubiet lom pian aku teupeu. Nyawa baru kawan kawan. Kesinlikle denemelisin. Ah, pajan kata-kata itu inoe. Abi, tadı çok güzel, kesinlikle denemelisin. Enfes bir tadı var. Nyan pian aku teupeu lom. Asala, asala naam. Nyan hana kong peugah ilong dalam bahasa Turki. Cara-cara mandum, nyoe Hussein dari Turki langsung nyang meukat keubah inoe di Aceh. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.